Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Паян пирӗн студи хӑни чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Медведев. Сывлӑх сунатӑп, Геннадий Павлович. Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ ҫитес вӑхӑтра ҫавра ҫулне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫапла. Ҫак уява халалласан тесӗр тӗрлӗ темӗн тӗрлӗ ӗҫ йӗркелерӗр кӑҫал. Ҫакӑн пирки кӑштах каласа парӑр-ха. Чӑнах та ӗнтӗ, 100 ҫул вӑл 100 ҫул. Ҫавӑнпа та Чӑваш театрӗн ертӳҫисем шухӑшланипе, палӑртнипе эпир ҫак уява хамӑр театр шайӗнче кӑна мар, пӗтӗм республика шайӗнче, республика правительстви умӗнче, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пулӑшнипе Раҫҫейри анлӑ Раҫҫейӗн хӑш кӗтесӗсенче чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вот уйрӑмах илсессӗн пирӗн Мускав, Питӗр хулисенче чӑвашсем нумай, Хусан, ҫав хуласене те ҫитсе курас терӗмӗр. Питӗ анлӑ палӑртатпӑр чӑннипе каласассӑн. Хальхи тапхӑра илсессӗн паянхи кун эпир мӗнпе ӗҫлетпӗр-ха? Вӑл ӗнтӗ пирӗн театрта виҫҫӗмӗш хут иртет пулсассӑн та хамӑр репертуарти, хамӑр театрти чи лайӑх спектакльсен театр хушшинче иртекен фестивалӗ. Ку фестиваль вӑл пирӗн раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗш кунӗччен пырать. Ҫак вӑхӑтра мӗнле спектакльсемпе паллашма пултараҫҫӗ куракансем? Пиллӗкӗмӗшӗнче эпир вылярӑмӑр «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» Островскин. Мӗншӗн ҫак спектакльпе пуҫларӑмӑр-ха эпир фестивале? Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш театрӗ, ӑна ӗнтӗ пурте пӗлеҫҫӗ театра юратакансем. 1918 ҫулта шӑп ҫак спектакльпе уҫӑлнӑ. Ӑна Яким Степанович Максимов-Кошкинский Хусан хулинче чӑваш интеллигенцисене, театрта, театр искусствине артист пулас текен ҫамрӑксене пуҫтарса лартнӑ. Кунта ытларах ман шутпа ҫак ӗҫе пуҫарса яракансенчен вӑл ӗнтӗ Чӗмпӗрти Иван Яковлевич Яковлев шкулӗнче вӗреннӗ ҫамрӑксем ытларах пулнӑ. Артист пулас текенсем те мӗнле уяв, тӗлӗнмелле пысӑк уяв пулнӑ вӑл ҫак спектакле. Пе чӑваш театрӗ ҫурални, спектакле чӑвашлатса лартнӑ, чӑваш ялӗнче чӑваш тумӗсемпе. Питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнӑ. Ҫапла, спектакль хыҫҫӑн ну тӗлӗнсе каймалла лайӑх йышӑннӑ, савӑннӑ халӑх. Ҫавӑн пек пысӑк уяв пулни вӑл чӑваш халӑхӗшӗн театр уҫӑлни, ну тӗлӗнмелле паллӑ курӑм пулнӑ. Паянхи куракан ҫак спектакле мӗнле йышӑнать? Паянхи кун ҫак спектакле, ку театр, пирӗн театрта ку спектакле пӗрре кӑна мар лартнӑ. 18-мӗш ҫулта театр уҫӑлнӑ хыҫҫӑн театр шӑп 50 ҫул тултарнӑ тӗле Петр Краснов лартнӑ пулнӑ. Вот ҫак фестиваль уҫнӑ чухне сцена умне унта Нина Михайловна Яковлева тухрӗ, Надежда Воюзская тухмаллаччӗ, Аня Кудряшова тухрӗҫ. Вот ҫав преемственность текенни вӑл Грушенька ролӗсене сӑнарлакансем пулчӗҫ ӗнтӗ. Питӗ интереслӗ япала. Питӗ лайӑх шухӑшласа тунӑ япала. Вӗсем хӑйсем мӗнле ӗҫлени ҫинчен, Нина Михайловна уйрӑмах вот Ольга Ивановна вылянӑ та пӗрремӗш Груша сӑнарне спектакльте ун ас илсе ун ҫинчен каласа пачӗ. Спектакле паянхи фестивале уҫакан спектакле те куракансем питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен спектакле ҫӗнӗлле паянхи кунпа питӗ ҫывӑх туса паянхи ну вот хуть те мӗнле классикӑна илсессӗн те вӑл лайӑх классика паянхи кун ҫинчен, ӑна ӗнерхи кун ҫинчен лартма май ҫук, вӑл вилӗмсӗр-ха. Фестивальте тата мӗнле спектакльсем Тата спектакльсем ӗнер кӑна питӗ театрӑн илемлӗ, тӗлӗнмелле анлӑ, тарӑн шухӑшлӑ спектакле «Куккуклӑ сехет» кӑна Марина Корягина лартнӑ. Ку спектакльпе ӗнтӗ Туганлӑка та фестивале кайса килчӗҫ. Унта та питӗ лайӑх хак парса. Ну, Мӗнле ыйтусене хускатнӑ-ха унта? Эп куракансене питӗ пырса курма йыхравлатӑп. «Куккуклӑ сехет» спектакле те мӗншӗн тесессӗн тарӑн шухӑшлӑ тесе каларӑм. Каллех автор та, режиссер та шӑп паянхи куна сӑнласа параҫҫӗ, ял пурнӑҫне сӑнласа параҫҫӗ. Ял пурнӑҫӗсӗр пуҫне вӑл яланах кашни спектакльтех пырать тейӗпӗр ҫав мӗн тема. Ял пӗтсе пыни ытти-хытти мана ытларах ҫав этем чунлӑхӗ ҫакӑнта питӗ кӑсӑклантарать. Тепӗр спектакль ӗнтӗ вӑл пирӗн тахҫантанпах театрта сӑмах-юмах, сӑмах-юмах, вот мюзикл лартмалла, мюзикл лартмалла. Вӑл Валерий Николаевич питӗ ҫав япаласене хӑлхана чикет те чӑвашла каласассӑн. Владислав Николаев ҫавӑн пек либретто ҫырсассӑн, ҫавна вуласа. Ӗҫ вӑраха та карӗ темелле пулӗ. Эпир пӗр-икӗ ҫул хатӗрлерӗмӗр, тӗплӗ хатӗрлерӗмӗр питӗ. Юрий Павлович Григорьев кӗвӗлерӗ, питӗ интересно. Ну, лайӑх, лайӑх кӗвӗ, лайӑх музыка ҫырчӗ. Ташӑсене Зоя Александрова лартрӗ, вот Валерий Николаевич режиссер. Мюзикл, ну чӑн-чӑн мюзикл. Кашкӑрсемпе охотниксем ҫынсем ҫинчен. Анчах та кашкӑрсем-и вӗсем? Кашкӑрсем мар вӗсем, вӗсем сцена ҫинчи ҫынсемех. Ун хыҫҫӑн пулать пирӗн Александр Сергеевич ҫырнӑ Дон Жуан. Пушкин ҫырнӑранпа каллех йӑлт паянхи кунпа ҫыхӑнтарса, паянхи ҫамрӑксем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, вӗсем Пушкина пӗлеҫҫӗ, вӗсем Дон Жуан мӗнне пӗлеҫҫӗ. Унта ватти те пур, ватӑ сӑнарсем те пур, карчӑккипе старикки, ҫамрӑксем те пур. Вӗсем, ну, и вара вӗҫӗнче ачасем тухаҫҫӗ те Дон Жуан кӗнеке. Интереслӗ. Ну, ну та, ну чӑн-чӑн, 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 чӑн-чӑн художник кӑна ҫапла сӑнласа, ҫапла калӑпласа кӑларма пултарать. Мана спектакль питӗ килӗшет. Тепӗр спектаклӗнче вӑл эпир ку вӗри юнлӑ ҫемҫе чун Константин Иванов те пӗр Яким Степанович Максимов Кошкинский ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнчех спектакль питӗ лайӑх пулса тухрӗ. Но унсӑр пуҫне тата ҫак хорсем тухса тӑни Федор Павлов юррисемпе вӑл тӗлӗнмелле пуянлатать. Эпир сцена ҫинче нумай ҫул хушши вот модӑна кӗрсе карӗ вӑл 90-мӗш ҫулсенчен пуҫласа пуль фонограммӑпа юрласси, пӗтӗм эстрада юррисем, ташшисем, мӗнсем эпир вӗренсе килсессӗнех сцена ҫинче яланах артистсем хӑйсем чӗрӗ сасӑпа юрланӑ. Чи пултаруллӑ артистсем кӑна тухнӑ ун чухне сцена ҫине. Юрлама ҫавӑн пек юрланӑ. Вот ҫак спектакльте эпир ҫӗнӗрен юрлама пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗрен тӑватӑ сасӑпа. Чӗрӗ саспа. Чӗрӗ саспа. Ха, вӑл ку тӗлӗнсе кайма, но тӗлӗнмелли илемлӗ юрӑсем. Залра эп малтан мӗн чухне кайса итлесе лараттӑмччӗ те, но, но чун ҫапла ҫӗкленсе килет. Ҫав вӑхӑтрах хурланать. Юрӑсем питӗ, питӗ хоть темле юрӑ юрра илсессӗн те питӗ хурлӑхлӑ, темле пусӑрӑнчӑклӑ. Питӗ пуян спектакль. Ку спектакле эпир ӗнтӗ Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа лартнӑ. Ну, кашни чӑвашӑн, кашни шкул ачин эпир енчен те хамра, эпир чӑвашлӑха хисеплетпӗр пулсассӑн ҫак спектакле курмаллах, пирӗн хамри историне пӗлмеллех. Константин Васильевич Иванова эпир пурте пӗлетпӗр пулсассӑн та тӗппипе тата тарӑнрах пӗлме пырса курмалла спектакле. Ку спектакле яланах халӑх йышлӑ ҫӳренӗ, уйрӑмах шкул ачисене илсе килеҫҫӗ. Но питӗ, питӗ, Кашни хӑйӗншӗн ҫӗннине уҫма пултарать. Ҫапла. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ Константин Васильевич Иванова ҫавӑн пек эпир шкулта вӗреннӗ-ха, но кунта тата тарӑнрах тесе. Вот лайӑх. Лайӑх ӗҫ пулса тухнӑ. Тепӗр спектаклӗнче вӑл вара каллех республика Пуҫлӑхӗн Михаил Васильевич Игнатьев гранчӗпе лартнӑ «Тӑманлӑ каҫ». «Тӑманлӑ каҫ». Ку спектакле Наталья Алексеевна Сергеева режиссер ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курса лартма тӑрӑшрӗ, мӗншӗн тесессӗн спектакль питӗ кӑткӑс спектакль. Николай Мартыновӑн «Тӑманлӑ каҫ» калавӗ тӑрӑх йӗркеленӗ. Инсценировкине мана тума сӗнчӗҫ те. Ну вот мӗн пурринчен йӑлтах 99% 9% теме пулать йӑлтах ҫавӑнтан илсе тата спектакльте спектакле мӗнле пуянлатма пулать ӗлӗкхи каллех чӑвашлӑхпа, аса илӳсемпе, тӗлӗксемпе, унта тӗлӗксем кураҫҫӗ. Ҫав уйрӑмах тӗлӗксем курнисене хамӑр пурнӑҫран илсе ҫавӑн пек калӑплӑ, калӑплӑ япала спектакль пулса тухрӗ. Питӗ видеопроекторсемпе вӗт спектакле питӗ кӑткӑс, пӗрмаях утаҫҫӗ, пӗрмаях утаҫҫӗ, аташса каяҫҫӗ, ҫул тӑрӑх шӑнса вилмелле. Ҫавӑнпа та сцена ҫинчи ҫак видеопроекторсӑр ку спектакле лартма питӗ йывӑр пулатчӗ. Халь кунта куҫать, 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 куҫать. Место действия те пӗр театр чӗлхипе каласассӑн ҫавӑнпа куҫать. Мӗне художник енӗпе те ҫакӑнпа та ҫав ӗлӗкхисене кӑтартас енӗпе те лайӑх, лайӑх пулса тухрӗ. Тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ ӗҫ пулса тухрӗ. Мӗне куракансем питӗ пысӑк хак парса хаклаҫҫӗ спектакле. Прессӑра та нумай ҫырчӗҫ ӗнтӗ. Курманнисем каллех ку ҫӗнӗ спектакль курма тивӗҫлӗ. Курма пырса кур тесе кӑна каламасть, пырса курма тивӗҫлӗ тесе те калатӑп ҫавӑнпа та. Фестиваль мӗнле спектакльпа вӗҫленет? Спектакль ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак пиллӗкмӗшпе 11-мӗшчен тесе парнӑ, анчах та пирӗн репертуар хучӗ ҫинче. Эпир мӗнпе вӗҫлетпӗр? Эпир каллех 13-мӗшӗнче Федор Павловӑн «Ялта» спектакльпе. Мӗнле пӗтерен чӑваш классикӗпе каллех. Ну, вӑл вилӗмсӗр тес пать. Пирӗн Нарспи вилӗмсӗр, пирӗн Кайка Иванна вилӗмсӗр, пирӗн Айдар вилӗмсӗр, пирӗн Ялта вӗсем чӑваш ҫынни вӗсемсӗр пурӑнма пултараймасть. Унта йӑли-йӗрки пӗтӗмпех пурнӑҫӗ спектакле питӗ юратса пӑхаҫҫӗ те куракансем. Ну, чӑннипе калатӑп, пӗр ӳстермесӗр питӗ юратса пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та час-часах кӑтартатӑр спектакльпе. А кунпа мӗн кӑна мар тата фестиваль ҫинчен каласа пӗтерсе пынӑ май эпир ведь ҫак спектакльпе халь райцентрсем тӑрӑх питӗ нумай ҫӳретпӗр. Ку ӗнтӗ мӗнле калас 100 ҫул палӑртнине палӑртса тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем планласа хунипе, вӑл ӗнтӗ хальхи чӗлхепе каласан каларӑм эпӗ дорожная карта теҫҫӗ, вӑл правительство шайӗнчех тесе каларӑм, ҫакӑнта программӑна кӗртнӗ ӑна. Кашни райцентрта ҫак райцентра куракансем патне ҫак ялти спектакле илсе тухма. Эпир питӗ нумайӑн, питӗ йышлӑн тухса каятпӑр. Пӗр 32 артист унта спектакль ирттерме пулӑшакансене шута илсессӗн 50 ҫын та пулӗ. Икӗ автобус, унсӑр пуҫне декораци. Кашни райцентра ҫитсессӗнех тӗлӗнмелле лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Юрӑпа, ташӑпа, ҫӑкӑрпа, тӑварпа, сӑрапа. Ну вот чӑваш театрсене яланах калан чӑваш театрӗ халӑх юратакан спектакль тесе чӑннипе те эпир ҫавна тепӗр хут туйса тӑратпӑр ҫавӑнта кайсассӑн пире ҫӗклентерсе ярать вӑл пире мӗнле кӗтсе илсе спектакле те кашни райцентрта кашни хулара питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Питӗ лайӑх Унсӑр пуҫне тата йӑхташӑмӑрсем патне те тухса ҫӳретӗр. Сейчас тепӗр япала каласа хӑварам-ха. Мӗн спектакль умӗн ҫавӑн пек палӑртнӑ пирӗн театрӑн ертӳҫисем Наталья Алексеевна Сергеевӑпа режиссер вӑл эпӗ куракансене театр историне лайӑхрах пӗлччӗр тесе эпир театр историйӗ ҫинче каласа паратпӑр. Унта театр ӑҫта уҫӑлнӑ, ӑҫта пуҫланнӑ, мӗнле спектакльпе, мӗнле режиссерсем ӗҫленӗ, хӑш вӑхӑтра мӗнле спектакльсем, хӑҫан куҫса килнӗ, хӑҫан академи драма театрӗ ятне панӑ, хӑҫан Иванов ячӗпе хисепленме пуҫланӑ, хӑҫан ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ ҫак колоннӑлла тӗлӗнмелле театр керменне. Унсӑр пуҫне мӗнле художниксем ӗҫленӗ, театр вӑл артистсем кӑна мар, унта художниксем те, унта режиссерсем те, пурин ҫинчен те, пурин ҫинчен те. Унтан тата хӑй 100 ҫул ҫитнине палӑртнӑ май мӗнле фестивальсене хутшӑнса, Раҫҫей шайӗнчи фестивальсене, мӗнле фестивальсем хутшӑнса, мӗнле ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ, гран-присем, унта тӗрлӗ номинацисенче мӗнле ҫӗнтерӳсем тунӑ. Ҫавсене пӗтӗмпе кӗскен те ҫав вӑхӑтрах питӗ анлӑ каласа пама тӑрӑшатпӑр. Тата питӗ лайӑх япала ҫакӑнтах кашни райцентра кайсассӑн мӗне ҫак районта ҫуралса ӳснӗ артистсем сцена ҫине чаршав умне тухаҫҫӗ те кашни хӑй ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ну вӑл куракансене питӗ килӗшет. Кашнин хӑйӗн районӗ вӑл ведь каллех мӑнаҫлӑх ҫуратакан япала. Вот пирӗн районтан ҫам пек артистсем, паллӑ ҫынсем тесе калама. Вӗсем хӑйсем ҫинчен, театр пурнӑҫ ҫинчен каллех кӗскен каласа параҫҫӗ ҫавӑн пек. Куракансем те ыйтса пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ыйтса пӗлеҫҫӗ питӗ лайӑх-ха. Халь ӗнтӗ ҫак театр пирки калаҫас пулсан, хальхи вӑхӑтра миҫе ҫын сирӗн патра ӗҫлет? Артистсем ҫителӗклӗ-и? Театр йышӗ вӑл артистсене илсессӗн нихӑҫан та питӗ нумай пулман. Енчен те халь театрта миҫе ҫын ӗҫле, пӗтӗмпе миҫе ҫын ӗҫленине вӑт ҫавӑн чухлӗ ҫын ӗҫлет тесе каламастӑп. Енчен те 120, 130 ҫын ӗҫлет пулсан унтан ытла мар. Унтан ытла мар. 120 ытларах пулӗ, тен. Артист пулса 46 артист пирӗн. Чи кӗҫӗнни тата чи асли миҫере? Ку тепӗр истори, ку тепӗр истори. Ҫичӗ ӑру ӗҫлет пирӗн театрта. Ку вӑл 1947 ҫулта вӗренсе килнӗ студирен Вера Кузьминична Кузьмина кӑна юлнӑ СССР халӑх артистки. Вӗсем хыҫҫӑн Валерий Николаевич Яковлев студийӗ каллех ГИТИС пӗтерсе килнӗ. Ун хыҫҫӑн виҫӗ студи Щепкин ячӗпе хисепленсе тӑракан театр училищинчен аслӑ пӗлӳ илсе килнӗ. Тата маларах мӗн Ленинградран Питӗрте пӗр халь Ленинградран ЛГИК-МИК ҫавӑнтан вӗренсе килнӗ. А юлашки студи хамӑр Шупашкарти культурӑпа искусство институтӗнче вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем ҫичӗ ӑру. Ну, вӑл тӗлӗнсе каймалла пуянлӑх. Каллех шухӑшласассӑн мӗнле театрсенче-ха, тен, Мускав, Питӗр хулисенчи театрсенче пур ун пеккисем. Ӑҫти театрта тутарсене пӗлместӗп, ҫичӗ ӑру ҫам пек чи аслисенчен, чи пӗрремӗш студенчем. 90-ран иртнӗ Вера Кузьмина та халь те сцена ҫинче. 94 тултарса 95-е карӗ Вера Кузьминична. Ҫапла, нумаях пулмаҫҫӗ. Нихӑш театрта та ҫавӑн пек ҫичӗ ӑру артистсем ӗҫленине эпӗ пӗлместӗп. Ну, театрсене пӗлетӗп тесе калатӑп. Капла пӗлмесӗр каламастӑп ӑна. Тата тепӗр питӗ пысӑк мухтанмалли япала вӑл Атӑлҫи театрсен, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи театрсенчен пирӗн театр чи аслисенчен иккӗмӗш пулсассӑн, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пурте тутар театрӗ 110 ҫул тултарчӗ те, пирӗн театр 100 ҫул, урӑх театрсем ҫуккӑ. Ыттисем йӑлтах 5 ҫул, 6 ҫул ҫамрӑкрах. Чӑваш театрӗнче кӑна тӑватӑ СССР халӑх артисчӗ пулнӑ. Урӑх кун пекки пӗр театрта та ҫуккӑ ҫак наци театрсене илсессӗн. Ну, ҫавӑнпа та пирӗн театр вӑл... Чи ҫӳллӗ шайри профессионалсем ӗҫлеҫҫӗ. каймалла театрӗ. Ун по иртни, хальхи пуласлӑхӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Пысӑк. Вӑл мӗнле пуянлӑх? Унсӑр пуҫне РСФСР халӑх артисчӗсем, Раҫҫей халӑх, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх тава тивӗҫлӗ артистсем, халӑх артистсем. Но хуть те ӑҫта кайсассӑн та режиссура енӗпе те пирӗн театра яланах питӗ паллӑ тунӑ ҫӗнтерӳҫӗсем пулса килнӗ фестивальте. Унсӑр пуҫне тата театр труппи артистсем сирӗн питӗ вӑйлӑ тесе каланӑ. Ҫавӑн пек сирӗн питӗ вӑйлӑ труппа тесе калаҫҫӗ. Эпир мухтанатпӑр ку япалапа. Маттурсем. Геннадий Павлович тата ӗнтӗ ыйтса пӗлес килет. Эсир хӑвӑр пурнӑҫа йӑлт театра халалланӑ теме пулать. Сирӗн пушӑ вӑхӑт пур-и? Ай-ой, ун ҫинчен шухӑшлас та килмест. Питӗ нумай репертуарта спектакльсем вылянӑ пулӗ. Чи ҫамрӑкрах чухне 31 спектакль вылянӑ пулсассӑн кашни спектаклех масса, ун чухне питӗ массӑллӑ спектакльсем нумайччӗ. Каярахпа эпӗ музыка училищинче ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫак кӑштах пушӑ вӑхӑт пур пирки хама, хам пӗлӗве ҫавӑн пек ҫамрӑксене парса хӑварас тесе унта 20 ҫул ытла ӗҫлерӗм. Вокальное отделение академический пени теҫҫӗ. Ну вӗт пӗр 17 ҫул ҫитсессӗн пуль ӗҫлеме, ӗҫлесессӗн тата пӗр 5 ҫул хама хистесе ӗҫлерӗм. Хама хистесе ӗҫлерӗм, вӑхӑт ҫитми пулчӗ. Ачасене юратнипе, ачасем хама юратнипе. Не бросайте нас, нас пожалуйста, Геннадий Павлович. Ну, пыраҫ ыталанаҫҫӗ пур енче те ярса илеҫ те, ну, ӑна, ӑна калама май ҫук, ӑна туйма кӑна пулать. Ҫавӑнпа та ӗҫ, но чуна парса ӗҫлен, чӑннипе те чуна парса ӗҫлен, тӗлӗнмелле лайӑх япаласем лартнӑ вӗсем училище мӗнӗнче, историйӗнче кӗрсе юлнӑ япаласем. Юлашки спектакль кӑна лартрӑмӑр пулӗ пӗр ҫак аслӑ ҫӗнтерӳ тӗлне. 70 ҫулне пуль. А зори здесь тихие ятлӑ мӗне юрӑсемпе илемлетсе. Ман хӗрсем кӑначчӗ ун чухне, пӗр арҫын ача та ҫуккӑччӗ. Тӗп геройне вылякан ҫукчӗ. Ҫавӑнпа та йӑлт инсценировкине хамах йӗркелерӗм, повеҫ тӑрӑх туса. Мана юрӑсем шӑп ҫав образ сӑнарсемпе, мӗнсемпе юрӑсем тупса хатӗрлесе, юрӑсем вӗренсе. Вот мӗнле сдача текенни пуҫланчӗ. Мӗнле зал йӗме пуҫларӗ, спектакль это камсем йышӑнаҫҫӗ? Госкомисси тетпӗр. Госкомисси членӗсем таран тӑрӑшшӗпе ерсе ларчӗҫ. Тӑрӑшшӗпе ерсе ларчӗҫ. О, хам, хам та чун кайран хыҫҫӑн тухса тав тумалла та ҫавӑнта та куҫ. Вара все, ҫитет, урӑх, урӑх ӗҫлемест тесе аран-аран тухса хӑвартӑм ӗнтӗ ачасене. Питӗ шел. Ун чухне мана питӗ йывӑрччӗ. Тата ӗлкӗрме нимпе те май ҫуккӑ. Театр ӗҫченӗсен, деятелӗсен пӗрлешӗвӗн председательне суйларӗҫ те унта та ну, эпӗ нумай ҫул хушши пулнӑ-ха ӗнтӗ, пӗтӗм тӑршшӗпех пуль правлени членӗ пулнӑ. Кайран юлашки ҫулсенче председатель заместитель те пулса ӗҫленӗ. Тен, ҫавӑнпа та пуль ҫывӑхрах ӗҫне пӗлет тесе мана кандидатурӑна тӑратса йышӑнчӗҫ, суйларӗҫ. Вара ӗҫлеме тата йывӑртарах пулса ҫитрӗ училищӗра. Ачасемпе вара унта ҫав сӑлтавпа сӑлтавне тупса хӑвартӑм вӗсене. Ну, чах та союзпа та питӗ нумай ӗҫ, эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Тата Эппин, сирӗн пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Аха, тата труппа заведующи пулнӑ май каллех пӗр вӑхӑт та ҫук. Расписани кунӗн ҫӗрӗн ылмашать. Унта яла тухса ҫӳрес выезднойсем те пӗр ҫавӑн пек унта пӗр артисчӗ чирленӗ кун вырӑнне ылмашта. Ну, кунӗн ҫӗрне интереслӗ ӗҫ, интереслӗ ӗҫ. Театр пурнӑҫӗнчен ниҫта та пӗр. Чӗптӗм те хӑпма Ҫавӑнпа сывлатӑр та Киле кайсассӑн шухӑшпа пурӑнатӑр та. Иртен пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен телефон ман шӑнкӑравлать. Геннадий Палч ҫам пек, Геннадий Палч кун пек. Вот кашни ыйтӑва татса парас пать. Ӑна никам та ӑнланмасть, ӑна никам та пӗлмеҫҫӗ те. Ҫапла. Геннадий Павлович. А пулма интереслӗ. Паянхи ачасене, ҫамрӑксене эсӗр артист пулас текенсене ӗнтӗ мӗн суннӑ пулӑттӑр? Театра юратма. Театр, театра юратма. Театр вӑл ӗмӗр пулнӑ, пулать те малашне те. Кун ҫинчен ӗнтӗ эп, эп мар, каланӑ манран ӑслӑ ҫынсем те. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӗрӗ искусство. Пӗр спектакле иккӗ пӑхма май ҫуккӑ. Ҫав ятлӑ, ялта ятлӑ спектаклех эс иккӗ-виҫҫӗ пӑх, вӑл кашнинчех пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗр спектакль пулсассӑн та кашни хутӗнче уйрӑм спектакль, урӑх спектакль. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче чӗрӗ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӗрӗ искусствӑран пахи ним те ҫуккӑ. Кино ӳкереҫҫӗ те, вӑл 100 хут ҫавӑрсассӑн та телевизорпа е кинотеатрсенче вӑл ҫав кино, а спектакль урӑх. Театра юратакан ҫын, театра юрата ҫӳрекен ҫын нихҫан та япӑх ӗҫсем тумас, нихҫан та кӳрентермес. Енчен те вӑл ӑнсӑртран пырса лекмен пулсассӑн, енчен те вӑл театра юратса ҫӳрет пулсассӑн. Мӗншӗн тесессӗн театр вӑл, енчен те тухтӑрсем пире кӗлеткене сыватаҫ пулсассӑн, Театр вӑл этем чунне сиплекен япала. Эпир кашни, эпир артист е ахаль куракан кӑна-и, кашни спектакльтен хамӑра кирлине илетпӗр. Ах, лайӑх мар-и пулсассӑн шухӑшлатпӑр. Эп те ҫавӑн пек тунччӗ, ма тунӑ-ши хам мӗнле лайӑх мар, айккинчен куратпӑр хамӑр ӗҫсене. Лайӑххи, лайӑххине тума вӗрентет. Хамӑр чунсене тасатать. Ҫапла. Ырра вӗрентет кӑна. Ырра кӑна. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсен те ытларах ачасене явӑҫтармалла театра. Ачасене явӑҫтармалла, эпир ачасемпе питӗ туслӑ. Тепӗр чухне ҫителӗклӗ воспитани те параймаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшсем. Вот чи малтан халь шкул валли те хатӗрлесех ҫитермеҫҫӗ ачасене тесе каласа хӑварасшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ман мӑшӑр кӗҫӗн классемпе ӗҫлекен, ӗнтӗ вӑл чылай ҫул, 40 ҫул ӗҫлет ачасемпе, 78-мӗш ҫултанах. Ачасене хатӗрлесе ҫитермеҫҫӗ. Шкул валли те хатӗрлемелле, театр валли тата уйрӑммӑн хатӗрлемелле, вӗрентмелле, учительсен ашшӗ-амӑшӗн шкулта та чупма юрамасть, театрта хытӑ кӑшкӑрса калаҫма та юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн Михаил Семенович Щепкин каланӑ, театр – это храм тенӗ. Эпир чиркӗве кайсассӑн мӗнле сасса хӑпартса калаҫаймастпӑр, Ҫавӑн пекех театрта та пулмалла. Хӑвна тытма пӗлмелле. Спектакль вӑхӑтӗнче унта конфет мӗнесемпе ҫатӑрттарса ларни, телефона сӳнтерменни. Вӗсем хисеплеменне пӗлтерет. Вӗсем килӗшӳсӗр япаласем, вӗсем эпир хамӑр куракана хатӗрлеменни, ӗҫлесе ҫитерменни палӑртакан япаласем. Ҫавӑнпа та енчен те ачасене да ҫапла юратмалла театра. Хӑнӑхтармалла. Пӗрремӗшӗнчен килет ӗнтӗ вӑл йӑнӑшсем тӑвать, иккӗмӗшӗнче ҫав йӑнӑшсене тумасть. Ҫав йӑнӑшсене тума пӗрремӗш енчен те ачасемпе пӗрремӗш хут театра тухсассӑн кашни учителӗн курмалла мӗнле тытрӗҫ-ха вӗсем ҫак спектакльте. Лайӑх пулсассӑн лайӑххине лайӑхпа палӑртса хӑвармалла, мухтамалла, ҫитменлӗхсене шӑппӑн кӑна вӑрҫса мар вӗрентсе каламалла. Ачасем ҫапла, ҫапла, ҫапла тесе. Вӑрҫса калани нихҫан та вӑл аккунтан кӗрет, аккунтан тухса каять тепӗр хӑлхаран. А енчен те туслӑ, юлташлӑ, аслӑ юлташ пек пулса калани вӑл яланах асра юлать. Ҫапла. Геннадий Павлович, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпир сире тав тӑватпӑр пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Енчен те калаҫӑвӗ тивӗҫлӗ пулчӗ пулсассӑн эпӗ сире тав тӑвасшӑн чӗнсе ҫакӑн пек мӗнле передача-ха? Тӗплӗ калаҫу. Тӗплӗ калаҫу. Тӗплех пулчӗ пулсассӑн питӗ эпӗ те кӑмӑллӑ. Тав сире. Хӑвӑра та тав. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.